Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping 44 warsa 2022 pinaka PKB kapertama sane kamargiang ri sampun pandemi antuk luring. Mapatitis Danu Kerti Huluning Amerta, PKB warsane mangkin kamargiang salami abulan ngawit tanggal 12 Juni kantos 10 Juli tur kapastikayang kabungkah resmi olih Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Profesor I Gede Arya Sugiarta, ritatkala konferensi pers sane kamargiang galah semeng inuni, indik agenda pamungkahan kaping 44 warsa 2022 nemonin tanggal 12 Juni, kaidin antuk pedaya utawi pawai sane magenah ring ajeng Monumen Perjuangan Rakyat Bali Bajra Sandi ngawit galah 2 sande. Pawai inucap karauhin olih Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, tur kameriahang olih 24 pamilet sane rauh saking suang-suang kabupaten kota saha 13 pamilet lianan. Kalanturang ring galah wengine, kamargiang pamungkahan PKB ring panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Bali. Pamekas ring acara pamungkahan, Profesor Sugiarta nugesang majeng krama sane jagi rauh antuk miarsayang langsung acara ngawit galah 7 wengi, kapatutang ngangge busana adat Bali tur sampun negepin vaksin katiga utawi booster. Jadi mohon kalau ingin menonton PKB secara live, mohon pastikan diri bahwa kita sudah divaksinasi booster. Yang kedua, khusus di pembukaan. Nah, itu baik yang ada di panggung di Bajra Sandi maupun di Taman Budaya, khususnya malam di Taman Budaya, kita mohonkan semuanya menggunakan pakaian adat Bali, karena itu acara pertama kita. Kan kita ada dalam kebiasaan baru ya, karena kita barusan, artinya barusan mau beranjak dari pandemi, itu pun juga belum 100%. Makanya himbauan saya, datang dengan tertib, tetap memenuhi protokol kesehatan. Kalau merasa sakit, tetap jangan pergi, begitu loh. Nah, jadi kita berada di tempat acara juga mohon mengatur diri, tidak berkerumun, kemudian kita sudah siapkan fasilitas-fasilitas, kalau ada keluhan sakit dan lain sebagainya, kita fasilitas kesehatan kita itu selama acara, selama 30 hari itu tetap standby di Taman Budaya. Profesor Sugiarta ngawewehin yadiastun PKB kaping 44 warsane mangkin kamargiang luring, nanging paiketan dane ngulengang pisan mangda krama setata nglaksanayang protokol kesehatan. Makudang-kudang sarana penyokong miwah petugas sampun kasiagayang ring genah-genah ngranjing, sajeroning mastikayang pangunjung nelebin prokes pinih becik, saha mastikayang kesehatan mangda krama nenten keni panglalah COVID-19. Juliana miwah Ekayana, Bali TV.